Beloved brothers and sisters, good morning. We greet each other, good morning. Good morning, Kalabsa. Agyaman tayo ken Apo Dios, ta inpay naman dito yung aldaw, hindi pa nagdaydayaw ken kuana, katagyaman tayo pa'y iti napalabas nga lawas, katin tayo ngay dawdawatan nagiti aldaw, iti masangwanan tayo. Agyaman tayo met ken Apo Dios, kanagtultuloy tayo nagdawat, iti salunat, agpaay kada tayo, ken dagiti kamkameng ti pamilya tayo. Nangyigan tayo dagiti naibasa nga paset ti nasantuan na surat, kang runaan ti nasantuan nga ebanghelyo. Nagdudumain ko na dagiti kunada dagiti eksperto. There are different kinds of blindness. Agbulsek ka because of hereditary. Agbulsek ka mabalin daw iti sakit. Just like diabetic. Mabalin na agbulsek no nangatunay iti sugar na. Ay mabalin nga aginginot nga agpukaw ti panagkita nagapu iti sugar. Dapat iti cataract. Yan, nagdudu mga at dapat ikunada nga at ti malipit nga urat, ti mata, agbulset ka. Dahil nagdudu mga scientifically nga panagbulset. Pero sometimes, it's not physical ti panagbulset ti tao, or more kaadwan na, haan nga physical nga panagbulset ti tao, but more on spiritual, emotional blindness ti panagbulset ti tao. Hindi ti panagbulsat ti taon dadto mga kapsat. Kasi nang nagantay ti basa nga paset ti nasantuan nga ebanghelyo, may isang lalaki nga nayanak nga bulsat ti pinaimbag ni Apo Jesus. Ket dagiti Fariseo idi makita da nga imimbagan, handa pay laeng mamati. Instead nga makita the goodness in the things that happened to this man, nga nimmam ay pumamat ti biyagnan, gaputa makakitan, sumaya at ti biyagnan, gaputa makakitan, haanin nga bulsek, nung nagadupay lang ti pangkontraan dagiti Fariseo. Haan nga aramid ti makadiyos nga tao, kasano ko mga mapaimbag tayo ti mga nagbasol. Then they conducted an investigation, pinalutput da no kasano nga napaimbag tayo nga tao. Kaya imbaga na ti kinapudno, man ti kinunadagi ti Fariseo kan kuana, dakamkat nga isurmon, kat sika, nagbibiyag ka ti basol, kat da kami, isuro na kami kung nadagiti Fariseo kan kuana. And that is what we call example. That is a good example of spiritual blindness. We cannot see the good things that is happening for other people. We have blindness, haan tayo nga makita, dito na imbag nga pagpaayan, when pagbanagan ti sabali nga tao. When we cannot see the goodness around us because of different reasons. Nagiti na imbag, itilawlaw tayo, we became blind with those things because of, number one, hatred, gura. Gapu iti gura, gaputa na pasaktan na kadiun-una na, aging gana tagura na ti marikrik ng paragang kuana. Napasaktan na ka idi, aging tagura na ta. Sometimes other people na napagura idi, they're exerting, when nakagura na, nakaaramid ti rason tapno gumura ka kadakwada, they are exerting effort to reach out to you, yet haan mo pa'y laang kaya nga pakawanan because you are blinded with that hatred. Diba? Legiti kong kunada, anapay, aside from hatred, kinatangsit. Hantoy nga makita, tinasayaan, itipada tayo nga tao, we became blind with the goodness of other people because of kinatangsit. Anak ko mga gapo, siyak at ti masurot, inang unaak. Dulang amin, siyak ti masurot, tanangat nga to akong sika. Nakaadalak sikahaan. Because of kinatangsit. Diba? Anapay, gapo iti kinapangas. Awan bakbak nangat ng sika, anakamulaang. Tagijitihan nga napintas. Awan napinpintas to ilugang kung talugang mo na mula talugang mo. At adot kwartak ng sika. Napinpintas ti balay kung ng sika. Kinapangas. Haan tayo nga makita, iti nasayaan, iti pada tayo nga tao, gapu iti kinapangas. Tapos kadag iti Fariseo, itaan tayo, naimbaganan, makakitan, numanda pa lang akseptaran. Adda nasiksikat nung da kami,
Aan nga mabalin kunadan. Aging lalaingdan. Diba? Digitihan nga napintas ka na ito kakabsat. Maybe today, this Sunday, ito dito nga Domingo, we call it the Laetare Sunday. Ragsak. That's why we are using the color rose. Rose. Ano nga pink? Rose. Ragsak. Kasi kasto iti bagbaga ti Kwaresma. Nga ti Kwaresma, masapul nga agragsak tayo tanay ipaay. Because the season of Lent is for our conversion. Di pa nakabalbaliw tayo. Nga maadaan tayo iti tsansa nga panunot, ti kinadakes. Nagitihaan nga nasaya at nga aramig tayo. We have the season of Lent to rectify our lives. Kataan lang nga puros nga panagbabawi, nung masapul nga laglagipon tayo, there is also joy. Tangamin inpaay ni Apo Dios iti chance kada tayo nga agbalbaliw. Di ba? Kasmon iti naibasa nga paset na santo ang ebanghelyo, haan lang nga puro darkness tinakitan dito nga tao, nung inted ti Dios kunpuanan tinawag, babaan ti innapan nakakita. Dito tinapintas. Kasi mo ti Ebanghelyo, kasi mo ti Kwaresma. Ito ti Diyos kada tayo tilawag, gapo, haan lang nga, sipngot, ti pagbiyagan tayo, nung itad na pa'y tilawag, despite of our sinfulness. Diyan tinapintas sa pagpanpanuntan tayo. And let us not be blinded. Haan tayo ngagbalin nga bulsot, haan tayo ngagbalin nga bulsot, iti kinasayaat, no daduma pati ti kinasayaat kan kinaimbag ti Dios agbalin tayo pa nga bulsot. Diba? Hantay nga makita dagiti sagot ngayon itad ti Dios kada tayo. Gapo kada kita nga gapo iti gura, gapo nang nangruna lang ti kinapangas Kasi uran daduma pangasantay pa ni Apo Dios. Kat tayo nga makita dagiti sagot ngayon itad na kada tayo. Beloved brothers and sisters, dagiti mensahe ni Apo Jesus kada tayo. Ipalpalagip na kada tayo. Let us not be blind with the good things that are surrounding us. Ano dagiti kakaimbag nga banbanag nga manglawlaw kada tayo? Ano dagiti kakaimbag nga banbanag nga adda kada tayo? Uray iti pada tayo nga tao. Siguro ko kasano Apo, siguro nagduma example kad dito kitamlaan nga dito tao nga chismosa. Uno chismoso ng adamot pagimbagan. Kasi natural kada tayo ti kinaimbag. Naiyanak tayo nga naimbag nga tattao. Isu na lang because of the things that surrounding us, dagiti peer pressure, dagiti makikita tayo, mangmangag tayo, di nga rumwar, diti haan nga nasayaat kada tayo. Ngam deep inside in our heart is a good heart. Kasi dahil tagat sagot nga agapukin Apo Dios. Nasaya at naimbag ti tao, at dakat tao nga naiyanak dito'y lubong, tapno mang paspasakit laang ti sabali nga tao. At dakat naiyanak na parso nga tao, tapno laang mang chismis, itipada na nga tao. Awan, ngam we are given this chance to live in this world, tapno makita tayo ti ayat ti Dios. Agayat tayo, agsisin na ranay. Diyay tinakayanakan tayo. Diyay tinakangrunaan nga rason nga nakaparswaan tayo. And we need to have masapul nga agragsak tayo gapo iti diyay nga pan nakaammo tayo. Nga agbyag tayo dito'y lubong nga agayat, agsisignaranay, agtitinulong, haan nga agpipin na sakit. Iso nga itad ni Apo Dios kada tayo, daytay lawag. And God doesn't want us to be blinded with that reality. Nga tayo, agbiag tayo dito'y lubong, nga agkiin nayat ka nagsisinaranay. Tako na ngarod gapu iti kinaagong ti tao. Because of being materialistic of a person, mabukaw ti kinasayaat kankwana. Agbalin nga blind. Haan na nga makita, ti tao nga dati lawlaw na. Diba? Kasi alam po de los buenos, nubimak ng ti tao, dinan ammo nga talyawan tinaggapuan na. No simaya at tibiyag ti tao, dinan ammo ti tumulong. Diba? Panagapungan ti mo, agbanog kay mo, naglalaingan yon. Kunada. Numhaan nga kasi katabsat ti ibagbagan ni Apo Jesus kada tayo. Let us not be blinded
with the bad attitudes that we have. Ngam kadi, agkarkararag tayo kini Apo Jesus. Sumarod nga iti tayo nga panahon ti Kwaresma kung natay manan, we are called nga edad at dapat ti panagkarkararag. Iyon unag ti panagkarkararag. Tapno iti kasta kabailan tayo ti mangtag. Mangtulong para iti pagimbagan iti sabaling nga tao. That is almsgiving nga kung nato, di ba? We have the prayer, the fasting, and the almsgiving. Ulit-ulit. Di ba? Agkarkararag tayo, tapno kabagalan tayo nga iwaksi. Dagiti, dagdo mga paglangayan ti panagbiag tayo. Kagdi nga inwaksi tayo, itad tayo para kadagiti agkasapulan. Tapno haan tayo ngagbalin, nga bulsat, iti pagkasapulan ti pada tayo nga tao. Na diti pagimbagan na, diti dignidad na launa, iti protektaran tayo, iti pada tayo nga tao. Diti kinatao na, diti protektaran tayo. Not necessary mo, kanay mo nga ikan ti kwarta, kanay mo ikan ti makan. Anang arot, ibusong ngarot mo, dadaking ka. Anang arot pa iti para iti bagim kan iti pada, kan iti pamilya. Hindi mo ti bagbagan, anang apo itod ko amin, no? Awan yung bagbagan nga itod mo amin. Ngam, no makasapol ti kadwang, at dalagat itod mo, makasapol ti pada matawa, at dalagat itod mo, then give. Nung nawan itod mo, akat anang arot. Ikararagam ko na araw, ipariknam lang ti ayat mo kingkwanan. Ngaan ka mangtod ti material nga banat. Kasi kasdi ti nakaparswaan tayo, agsisin naranay, agtitinulong, agsisin nakit, kaanyag pipin na sakit. Agayan ayat hangag giginura, agsisin naranay hangag pipin nerdi. Diyay ti nakayanakan tayo dito'y lubong. Pinarswa ti Diyos ti tao, tapno maadaan iti ayat dito'y lubong. To care for each other. To love for each other. Diyay ti nakaiparswaan tayo. That's why I am telling nga, haan nga natural kada tayo matatao ti agbalin nga dakes. Ngam gapulaan kadagiti nakapalawlaw kada tayo isulaan ti mamagbalin ti tao nga dakes. At ti gumura, ti sakit tinakam, ti kinalastog, kinapangas, kinamaterialistic, kinaagom. Dagijay, iti mangkulkulaap, iti mata ti tao. Dagijay, iti mangkulkulaap, ti panagkita ti tao. Tapnohaan na nga makita ti kinaimbag, kinasayaat nga at dagan Kaya tayo manitag bali na kasi iti maysa nga kabalyo, nga pa'y turturong lata. Amoy, di ba, di kabalyo, di lawag kat, at ti piring na. Anda nga makita amin. Anda nga makita amin. Iturturong lata digitally. Nuguyudan ti kannawan ka at pakannawan. Nuguyudan ti kanigid ka at pakanigid. Kaya tayo kaditikas dyan. Taan. Ngam itad ni Apo Diyos kada tayo day tay lawag. Tapno makita tayo tay kinaimbag tilubong. Makita tayo tay kinaimbag nga adda kada tayo. Kinaimbag nga adda itipada tayo nga tao. Haan tayo agbalin nga bulsag. But let us be joyful. Taam tayo nga ni Apo Dios ipapaay na daytay lawag kada tayo, daytay panagbalbaliw. Tapno maaddaan tayo iti lugar, ijay pagarian na. Let us not be blinded. Ikatan tayo, dagiti hanga nasayaan nga kababalin, waksi tayo dagiti dakes apan panunot, ken dakes ti kaunggan ti puso tayo. Tapno iti kasta malawagan, ti panagkita tayo, nalawlawag, ti panagkita tayo, ti kinaimbag, ken parabor ni Apo Dios kada tayo.